Da chi'n teimlo falle bod buddigoliaeth i Airbus yn bwysicach. Fydde Caernarfon ddim yn cytuno. Mae angen tanio I tymor nhw hefyd. O, mae hwnna'n bas ddifrifel, a mae Andy Owens yn gwybod be di cyfle, a mae o'n cymryd hwnna. Gôl ar blat. Wel, symudiad syml ofnadwy, Sam Hart, mae gen o dipyn o droed chwith, ond di hwnna'n ddim byd o bas. A ddylia bod hwnna'n cael ei delio fo mor gyffyrddus. Pearson dim digon ar y bel, Alex Ramsey wedyn yn y gôl, diolch yn gwybod be I wneud. Yn sydyn iawn, mae'n dod oddi ar ei linell, ac fod Andy Owens ar ei droed dde, mae'n cadw I ben, hunllef gan Pearson. Dim Craig, am unwaith sy'n cymryd hon, mae heibio pawb! Un cyffyrddiad oedd isio, dyn nhw'n hyd yn oed cael cic gornel. A mae'r protestion dair. Nathan Craig wrth gwrs, ar droed chwith na. Fo sy'n ei chwipio fewn at y post. Pere Thomas! Oedd hi ar y bar! Crawdder yn mynd amdani hi. Yna chi beniad. A mae'r bar yn dal I grynu. A mae Craig yn mynd I gael cyfle arall I rhoi ddi mewn eto. Pearson. A dyna o ddigon yr agosa I Caernarfon. Wel, yn aml iawn, da ni sbio ar y dyn yma, da ni'n meddwl, mae'n dda fo'i draed. Mae hwn yn dda fo'i ben hefyd. Mae'n amseru bob naid. Mae'r cysylltiad mae'n gael efo'r peniad yna. So hwn di gallu gwneud llawer mwy. Nawr te. Sargent. Ergyd dda gan Sargent ar betiad gorau'r gêm. Dechrau agor I fyny, dydi. Un cyffredeg gan y chwaraewr canol cae ifanc, a wedyn yr ergyd tuag at post yn agosa Ramsey, a mi nath y golgeidwad yn dda iawn. Y nawfed gic gornel. Os na un yn mynd I esgor ar gol. Roberts eto, mae'n pwnio hwnna, di hwnna ddim cweith gystal. Di hynny ddim cweith gystal ganddo fo. Rhaid pair y goliadau oedd o fanna. Fydd na fwy o chwaraewr Caernarfon rwan yn mynd o'i amgylch o, dwi'n meddwl. Thomas ar ddegfed gic gornel. O, mae di gollwng ni! A mae di mynd dros y llinell. A mae Thomas yn mynd I hawlio honno. A dyna'r math o gamgymeriad oedd Owain Tudur Jones yn sôn amdano fo. Mae o'n gallu gwneud gymaint o bethau da, ond yn y gist, mae yna wastad gamgymeriad. Falle bod o'n meddwl am y symudiad nesaf I thaflu hi, cyn iddo fo ddal hi. Ac y fen arall y cae, mae Airbus yn taro nôl! A wedwch chi be? Mae nhw'n nôl ar y blaen! Ryan Edwards wedi sgorio eto. Dyna chi hanner munud gorffwyll. Hollol orffwyll. Ac ar ôl colli mantes o fewn eiliadau, mae nhw'n nôl ar y blaen. Wel, ddylia bod Dave Roberts y golgeidwad yn rhoi clamp o sws I Ryan Edwards rwan. Syth o'r gic gyntaf ar ôl y gôl yma. Caernarfon diffyg canolbwyntio, ac yn sydyn iawn, pwy sy'n ei farcio fo? Oedd hi'n amhosib I fethu'r targed. Wel, am y matab. A dyna'r math o gôl oherwydd I hamseru hi sy'n gallu bod yn drysor seicolegol. Craig, nôl at Thomas. Mae'n gallu gwneud pethau rhyfeddol o'r pellter yma. Dydy! A wyddoch chi be mae di gwneud yr union beth. Wel, y dyn yma ydi Spark ynde. Di sôn digon amdano fo. A jyst ergyd, diolch yn trio hitio'r bel yn rhy galed. Canolbwyntio ar daro'r targed. Dyna'n union beth mae'n drio wneud. Ac wrth gwrs, y peth clyfar I wneud oedd rhoi y gic gornel ar ben y golgeidwad. Na, mi o gen hwn syniadau gwahanol. Evans mewn i'r cwrdd Cosby. Noah Edwards. O, hybryd. Noah ar ei droed chwith! Ac o'n arbediad fanna wyddoch chi. A dyna'r gwych a'r gwachil gan golwr Airbus ynde. Dipyn arbediad, dyna lle mae Ariora. A gwaith da gan y dyn yma. Y traed cyflym unwaith eto yn ffigio troiad croiff, ac oedd hwnna'n mynd reit I gornel ucha y rhwyd. Cyfriad cyntaf da gan Breeze! Arbediad gan y golwr Roberts unwaith eto. Ac am hanner cymysglyd mae o di gael. Oedd cyffyrddiad cyntaf Breeze fanna'n fendigedig. Mae gan Edwards. Efo Edwards mae Sargent. O flaen o mae Owens yn mynd eto. Allan at Hooper yr eilydd. Neb yn camsefyll ar hyn o bryd. Nawr dydy Hooper yn mynd I fwydo. Pwy? Edwards. Edwards meddwl am ergydio. Hwna ddim digon da o gwbl. A mae Gareth Evans yn dod â hi. A mae o'n gwahodd ar hediad gan Jamie Breeze. Un yn erbyn un. Breeze! Mae wedi gwybod y golwr! A mae Breeze di sgorio'r gol sy'n o bosib yn dod ar fuddugoliaeth i'r ymwelwyr am wrth ymosodiad yn wir ystyr y gair.
dyna mae'n ei olygu. Airbus 2, Caernarfon 3. Wel, Airbus, croeso nôl i uwch gyngor Cymru. Mae'r safon yn uwch ac am bas, am rediad gan Jamie Breeze. Oedd o'n cam sefyll, nath o fod yn ôl ac amseru i rediad yn berffaith. Dave Roberts yn dod oddi ar ei linell meddwl poeni, oedd o'n eisiau dynnu fo lawr, ond Breeze yn lle brysio'r ergyd yn mynd heibio fo, gwneud bob dim yn berffaith. Gorfoledd Athor Calon. I thought we were very good from start to finish. Conceded, sloppy goals. Once we got ourselves back in it, I thought, right, we're going to kick on. But to concede, 30 seconds to a minute after was disappointing. But, credit to the lads, showed good character. I've said from day one that the spirit is there and the togetherness remains. And, once the equaliser went in for 2-2, great goal by Darren, and the fans got behind us, I thought, yeah, we can kick on here. And thankfully, Breezy's come through. They've been under a little bit of stick. I'm not sure who got the first goal, to be fair, who it was credited to, but for Breezy and Darren to be on the score sheet, yeah, it's pleasing. Well, Steve, that's got to be a tough one to take. Yeah, I think the result, to be fair, I don't think we were at the races today. That's the worst performance we've done in our 4 games. But disappointing, we haven't managed the game. We're in the lead twice and we conceded right at the end. So it's poor from us, but we're a young team and we've got to learn. Oedd eisiau neis oedd ni wedi cyrraedd gêm efo rhyw 3-4 munud i fynd, so oedd ni wedi gorau close-up shop, fath o ma'n ddeud, ac tough game, oedd ni'n gwybod nhw'n be oedd y cryfder o gan nhw, gweithio ar training ac dyn nhw'n mor fach, dyn nhw'n cael 3 points.